A re simolle tirelo ya rona ya gompieno ka thapelo. A re go rapela moreetsi yo montle. Wena marata re tshela ya molemo. Wena Kriste ya o kile a re swela sefapanong. Wena modimo wa mautlo botlhoko kgosi ya galalelo. Ga re atamela pele ga sefatlhego sa gago wena marata re tshela ya molemo. A ko re hauhele a ko re utlwele botlhoko wena modimo wa thata, modimo wa mautlo botlhoko, modimo wa kagiso le poloko. A ko re boloke wena senatla se le godimo. A ko bule ditsebe tsa kutlo kgosi wena marata re tshela ya molemo. Gore di le kwalo la gompieno lentswe la gompijeno kana ona molaetsa wa gompieno o tlo fetele ditsebeng tse di siameng, ditsebe tseo di tlhokang ka lebitso le le maatla lebitso la ntate le la mogola moya wa galalelang. Amen. Mme lekwalo la rona la gompieno ga go le bona mo go Jona, mo prophet John chapter 1 verse 3 to 4. Jonah chapter 1 verse 3 to 4. Mme lona ga re le kreile motho montle le buisega ka tsela le moga yo latelang. Mme Jonah nanoga a tshabela ka thagasiši, a tshaba sefatlhego sa morena, a fologa kwa Jafo, a fitlhela mokoro o teng o yang kwa thagasiši, a ntsha tuelo ya wona a ba a palama, a re o ya nabo kwa thagasiši go tshaba sefatlhego sa morena. Mme morena a fokisa pheho ye kgolo mo lewatleng, ga nna ledimo le legolo mo lewatleng, mokoro wa bo a batla go robega. Tsatsi la gompieno re kopana le thomo kana re kopana le monna yo o romilweng ke modimo. Mme bothata ba gage tsatsi la gompieno re kopana le monna yo o tshabileng thomo ya modimo. Re kopana le monna yo o tshabelang kgologong, a tshabela thagasiši, a go tshaba sefatlhego sa modimo. Mme re kopana le modimo tsatsi la gompijeno a hokisa pheho mo lewatleng, a hokisa pheho mo thagasiše, a hokisa pheho mo sekepaneng. Re kopana le modimo a hokisa pheho motho o montle, sekepe sa be sa batla go robega. Re kopana le ene tsatsi la gompijeno, monna mongwe a go tshaba sefatlhego. Molaetsa wa gompijeno motho o montle, go na le batho ba o tsamayang le bone bao ba reng ba tshaba sefatlhego sa modimo. O tlelwa ke dintho tseo di farologaneng botshelong jwa gago ka lebaka la batho bao ba reng ba tshaba sefatlhego sa modimo. O tsentse batho botshelong jwa gago, go na le motho yo mo tsentseng botshelong jwa gago, mme botshelo ba gago bo nna le lewatle kana botshelo ba gago bo nna le phefo hela ka lebaka la motho mo tsentseng mo botshelong jwa gago. Tlhokomela mogaetsho motho o mo tsentseng mo botshelong jwa gago. Tlhokomela batho ba ba tsentseng mo botshelong jwa gago. Go na le batho ba ba tsentseng botshelong jwa gago kgosi. A ko tla wa go shebelle botshelo jwa gago. Nka nnete gore a mantswe a reng check your circle. Jona ha le mo teng ga sekepe, modimo a hokisa pheo modimo ga sekepe, modimo a hokisa pheo modimo ga lewatle, mme mekoro wa batla go robega. Ha o fumane mosebetsi ka lebaka la gore go na le motho mo tsentseng mo botshelong jwa gago. Mesimi ya gompieno ya re check your circle kana refresh your circle. Go na le batho ba ba tsentseng mo teng ga mokoro wa gago, go na le batho ba ba tsentseng mo teng ga botshelo jwa gago, ba roba botshelo jwa gago kana ke mone ba go tsenyang ka kgolegelo. Botshelo ga bo tsamaye sentle ka lebaka la batho ba ba tsentseng mo botshelong jwa gago. Check your circle kana motho a ka re refresh your circle, gonne morena o fokisa pheo mo botshelong jwa gago gore o refreshe circle ya gago. Morena o tukisa phefo kana morena o tukisa mollo mo botshelong jwa gago, go lebelle batho ba o tsamayang le bone. Go na le batho ba ba imemmeng botshelong jwa gago ba ileng gore ke bona ba tsamaisang botshelo ba gago
gore bo ska ba tsamaya sentle khumalo senke o ya ko boa ko motho wa montle refresh your circle tlola sentle moretsi wa tlola sentle moretsi wa Gananya FM tlola sentle tle mme ha o tlola sentle tlola ka lentswe le reng refresh your circle tlhokomela batho ba o tsamayang le bona ka lebitso la ntate la mogala mo ya galalela refresh your circle hallelujah